to jest ten hotel właśnie. No nie mogę polecić. Naprawdę nie mogę, nie. Wiesz, to jest sieciówka, więc pewnie standardy mają słabiutkie wszędzie ogólnie, nie? Jadę stary do sklepu z rzeczami z lat 80. Zobaczymy jak to wygląda, samo centrum ogólnie też, wiesz. No i chyba będzie tak, że będziemy stąd robili zwijaczkę po prostu, bo jutro ma padać śnieg, jest 6 stopni. No i wiesz, no tutaj atrakcją były góry wysokie, no w taką aurę góry wysokie nie wchodzą w ogóle w rachubę. 18 minut jesteśmy pod sklepem, jest jakaś miejscóweczka do parkowania i wiesz, elegancja. Strzałeczka stary. Jako że pogoda jest barowa, a ja do barów nie chodzę, to chodzimy troszeczkę po muzeach, po jakichś sklepikach. Na przykład teraz jestem w sklepie z antycznymi różnymi dywanami i tak dalej. No i fajnie tu jest, nie? Pokażę ci kilka detali. No, jak to mawiają, w taką pogodę to tylko pod pierzynę. Ja właśnie idę pod Pierzynę. Czekam aż się zrobi ciemno, aż trochę odpocznę i jadę gdzieś dalej na Teksas, jadę, nie będę tutaj siedział, nie. Taką pogodę to wiesz, to ja mam w wierzcie, w Tychach. Śnieżyca, muszę z niej wyjechać, sprawdziłem na radarach. Powinienem... Kurwa mać, rzeczywiście tego śniegu tu jest dużo, nie? Aż mi się po prostu jadę kołami i środek mi się zaczepia o śnieg po prostu, rozumiesz? To jest naprawdę źle, nie? Mam nadzieję, że uda mi się dojechać wyjechać z tej Śnieżycy po prostu za 2 godziny powinno być dobrze, jest 12 w nocy. Wziąłem troszeczkę boczną drogę ogólnie, ale... A jeszcze jest to, że jest 0 stopni, jak zaraz to zetnie wszystko i będzie lód, to już w ogóle, nie? Co jak tamtego i tak dalej, ale co nie sprawdziłem po prostu pogody, nie? Ale nic, będziemy się sturlać, powoli będę spływał po prostu. Ja lubię, to jest, wiesz, road trip stary, wiesz. I jadę sobie wolno, spływam 40 mil na godzinę cały czas. I będzie fajnie, nie? Znowu się robi grubo, kurwa, nie? Powiem ci, że jest taka kurwa, się zrobiło lodowisko takie, że po prostu co chwilę tutaj ktoś jest w rowie. Przed chwilą ja też szedłem bokiem, ale jakoś wyszedłem. Są bardzo ciężkie warunki, nie? I jeszcze teraz po moim pasie się nie da jechać, bo jest pług przejechał po drugim pasie i zrzucił wszystko na mój pas. Bardzo źle się jedzie, nie? Zostało 27 minut niby, 18 mil. No i jakoś mam nadzieję, że ta burza będzie za chwilę już przechodzić, w sensie, że nie będzie tego miejsca, w którym ta burza była po prostu, nie? No tu już jakby jest troszeczkę lepiej, widzę, że ta droga jest bardziej czarna. O stary, jestem właśnie w tym, właśnie już w Colorado Springs i myślę, że jakąś klawą miejscówkę tutaj do spania można spokojnie ogarnąć. Lepsze to jest niż stacja benzynowa, bo mniej ludzi się kręci. Tu jest elegancko. To jest dobre feng shui tutaj jest na tym parkingu. Co? Cześć. Właśnie się obudziłem i po prostu jedną rzecz się nauczyłem o tych Stanach. Znowu, że jak ci tu mówią, że będzie po prostu na przykład lało, to się szykuj, że będzie lało na maksa, nie? Jak mówią ci, że będzie trudny szlak, to będzie trudny szlak. I jeżeli będzie źle oznaczony, to rzeczywiście będzie źle oznaczony. Jak ci mówią, że będzie burza śnieżna przez 2 dni, to będzie burza śnieżna przez 2 dni. Przecież to jest regularna zima. No.
bez odbioru.